lah kanduang, ari lah sanjo. Oi, nan ka pulang, ka pulang, ari lah sanjo. Lah panek awak nan kanduang, alah dek manunggu nan kanduang, kawan dinanti nan kanduang indak jo tibo. Kawan dinanti nan kanduang indak jo tibo. Pokok rabab nan kanduang, oi, di pamatang lah olai nan manyanda nan kanduang di ari sanjo. Oi, nan manyanda nan kanduang di ari sanjo. Pokok sabab nan kawan tak kunjuang datang lah olai, nan ambo mananti lah dek lah panek juo. Ambo mananti nan kanduang lah panek juo. Oi, jikok mandi nan kanduang ka mungko-mungko lah. Oi, nan ka pulang nan kanduang ari lah patang. Oi, mangko ibo nan kanduang ati denai ko lah olai, kawan dicinto nan kanduang kini lah ilang. Oi, kau ka balapo, kau ka balagu-lagu se? Kini lah ilang. Eh. Kau balapo, kau minum aia. Kau bialah sabanta lo deh. Alah, apolah. Tempat dia minta. Urang tempat dia minta tu. Eh. Ah, itu nanti ni sagigi itu nanti. Oh, itu ya. Ah, nan ka mancalek partai tambahan. Limo pitih ya. Mancalek tu, eh. Bapitih lah, maksudnyo ndak bapitih. Sio-sio lah utang tumbuah kalau caleg tak bapitihnyo. Ah, beko karano ambo ketua tim inyo. Ah, beko ambo kenal ambo itam. Oh, jadi lintang aja tim. Ah, ambo ketua, eh. Iyo, mah. Ketua tim inyo. Samo-samo awak mandukuang inyo. Ndak talok den mandukuang, rang bini den, kaja rang bini ko. Indak mandukuang inyo doh. Mandukuang sacaro, ah, namo itu ah. Sakarang caleg kini ah, cari masa nyo. Oh, cari masa. Ah, itu ah. Tin mai kami ka sinan. Iko kawan baru bawa kamari ko mah. Eh, indak dah jadi bajalan ko. Oh, ado maitam ka mah? Ah, mano maitam ah? Indak bilo tahu, Bu. Ah, ambo batanyo ka Malintang ah. Arai dakek lah nyo. Ya. Ah, apo tugas Malintang? Ambo tugas ambo jaleh bana ambo nah. Maso ketua tim sukses Tinei, kan baitu, untuk mancari masa. Ya. Ambo ka mancari kawan sabanyak mungkin. Kawan tu beko nyo cari lo masa di tampek-tampek lain. Iyo. Ha, itu. Baa supayo Tinei ko duduak. Sabab tu dak mungkin dak jo bapitih ko ah. Iyo. Ha, jadi Tinei jan mantik-mantik lo pitih. Kalau pitih tu Malintang ah, jan ragu. Pitih ado, salagi ado di jalanan, pitih ado. Ah, minta tolonglah ka kawan-kawan, baa supayo ambo ko duduak. Jadi kini bajaleh-jaleh se Tinei. Buliah ambo ndak ragu-ragu lo mangecek ka kawan-kawan tu doh. Ya. Ha, ka bawahan ambo tu doh. Ah, bara lo sembako Tinei untuak caleg kini ko ah. Malintang. Ha. Lai namuah Malintang ambo kawan kamari. Bara se Malintang bao kawan Malintang kamari, makan jo minum ambo peraian. Kalau untuak urang nan minum kamari, makan perai di siko, minum perai di siko. Ah, inyo mambao lo pulang ko ngarti nah. Alah ka mambao lo inyo kiro-kiro pulang. Beko jan tak mambao inyo, paruik inyo tu untuang siko, paruik bini baa di rumah. Salagi ado kawan Malintang minum kamari, ambo agiah minum jo makan. Beko kalau untuak pulang beko, suruah bawa ambo dek nyo ko. Eh, kalera dek kau. Aduh, aduh, eh, parangai kau ah. Takah kau se nak kursi surang ah. Banyak kursi di lua ni nak kau bawa dah. Iko urang nyo di kadai si Tini, wah. Kadai si Tini, kadai si Tini. Oh, Itam, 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 Itam. Ha, siko, ha, tu. Itam, siko, Itam. Ha. Uda den tu, uda den Malintang. Inyo baduo-duo di dalam tu. Baduo-duo? Iyo. Di dalam? Iyo. Jo Tini sagigi? Iyo, iyo. Kotak dek sari, onde malantai jarang, kalangkai bamban, kanduang ai di muaro. Jikok lai banyak, oi kawan nan sayang, tolonglah pilih, oi diri ambo ko. Jo iko awak di lubu, mandi ka lubu palinduangan, iko awak nasib ko, maniko untuang buruak. Ayo. Indak jo iko, oi kawan banyak. Iyo, co iko. Iyo, co iko. Sanang mandanga talingo tu, mandanga tanang dendang Tini sagigi ko. Namuah dikolai-kolaian di siko, dikolai-kolai, lah ado siap lo banta di siko. Iyo, ndak namuah ko dah. Ndak namuah ko dah. Bantuak iko dah dari pagi, dari siang, dari malam, ndak pulang. Ni ndak narimo doh, Da. Tini dah, Uda unian Tini. Ko bini, Da, bini, bini. Pokok den ndak narimo doh. Tini ko nan Da unian. Tini ko, Da. Deh. Pangan Uda ko siko ko, ah. Ah, ambo ndak sato doh, ah. Ah, salah-salah urusan Malintang. Ah, ini, mudah-mudahan. Malintang, Malintang. Oi. Ni lunak, lunak dia. Dah tarang ambo baliak dek kau. Kau kamari ka lapau. Ah, tolong sopan cek, iko di tampek urang rumah, indak di rumah awak ko doh. Elok dek kau ko. Ah, duduak lu, balelok lu, tanyo kau. Ah, Da, manga Da indak pulang. Malunak-lunak lu, indak kare-kare nyigik-nyigik tu ka iko se kau doh. Kau nyengah-nyengah kau ka ambo tu ka iko. Ka batanyo je lai, manga Uda ndak pulang? Lah nampak Uda baduduak siko mah. Iyo. Badendang-dendang Da. Ai, kok lai sayang urang ka awak. Tolong dari siko, manga dari siko. Kalau tahu kau mah, maso ambo ketua tim Tini tu. Tini tu caleg dari partai tambahan. Ambo ketua e. Liek kau. Ha. Tini tu caleg dari partai tambahan. Yo. Lai bapikia Uda ka mandukung Tini, Da. Ka jadi rakyat awak ko lai, Da, kok Tini duduak jadi pamimpin, Da. Inyo ari ka ari di lapau, ari ka ari di lapau. Acara urang ndak pernah doh, majlis taklim urang ndak pernah doh, bagoro urang ndak pernah doh. Inyo, sia ka miliah inyo? Uda surang miliah inyo, bah. Ah, kini batua lah, pai lah pulang kau dah. Ambo lo Da usia pulang, ambo mancari Uda kamari. Oh, dah, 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 dah. Dah, pulang lah, dah. Masa sama pulang lah. Oh, Tini nak Ya, ya. Tini. Ha. Jadi, nagara ko Tini sagigi nak dukuang. Ya. Oi, Tini. Pasan teh lah. Ndak kopi doh, teh, teh. Yo. Kurang gulo, Yang? Yo. Urang manih-manih ko, ndak paralu na gulo doh. Nah, ko impan lah. Kalau urang manih-manih ko ndak paralu na gulo, nyo lah manih yo. Ko rupo jadi caleg kini, Wak. Iyo. Ya. Barancana. Barancana apo lai? Lah nampak gambar kau mah. Hebat. Ado nyo suruah dek Malintang ka lapau kau. Malintang, ma Malintang tu nyo? Kama kalau nyo tadai? Tunggu ngicek lo yo tampa nak dukuang lah buat deh. Lah supayo nak duduk. Kau den dukuang. Ah, kecek bini den beko kau den dukuang. Ah, lawak kau, lawak kau. Eh, ini. Alasan kau ingin jadi caleg lah, tanyo den ciek, ah. Sok nan den tahu salamo ko, ah, kau dah hari ka hari di lapau ko se, ah, indak pernah bamasyarakat, ah, indak pernah bergaul. Kau ndak mau tahu dengan urusan urang. Kini kau jadi caleg, apo alasan kau? Lah gilo kau. Kalau caleg ko nan penting pitih banyak. Ko pitih se kah? Ko pitih se. Ko pitih. Yang penting pitih ado. Ah, syukur dek kau, syukur dek kau. Yakin kau, pede kau, pitih bisa menyelesaikan persoalan. Ah, sahebat-hebat urang, kalau indak bapitih. Waalaikumsalam. Eh, Malintang. Ko Malintang, ah. Ah, itu mukecek ka Tini. Tadi kan itam kawan bo. Ah, kini tampan kawan. Kan banyak kawan bo dek kau ko. Iyo. Ah, ni sanang ati kau dah ambo ketua tim kau dah ko. Sanang banget. Ah. Tini, batanyo den sakali lai kau, ah. Serius kau jadi caleg? Aduh lo bagarah-garah kan. Takah mau mubazir-mubaziran pitih mo nampak. Eh, jadi patuiklah urang kini ko rami duduak di lapau ko, satiok urang duduak lapau ko minum makan perai. Iyo. Apolah kawan tampan kamari, guys. Eh. Mau perai makan minum jo minum. Eh, asalnyo milih kau. Ah, iyo. Lempak di tampan tu, ah. Eh. Ambo sabagai ketua, kan ndak paralu bacarito ka tampan tu doh. Sabab lah nyo carito lansuang dek caleg tu bana. Aden ingin bacarito serius ko Tini, ya. Ha. Kau mulai hari kini ko, usahlah aktivitas kau sogok manyogok urang. Ha. Urang kini ko lah banyak paham bahwasonyo mamilih wakil itu, mamilih pemimpin itu, mamilih caleg itu adalah urang-urang nan punyo kemampuan. Ha, kemampuan untuk menata daerah ko, membangun daerah ko. Kalau pitih nan dikamukoan, pasti tujuan kau indak ingin manata daerah tu, tapi manata diri kau sendiri. Ha, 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 ha. Iya kan? Iyo, itu batua tu mah. Itu. Ha. Jadi, Apo lai Tini jadi caleg. Tapi kalau tujuan Tini itu adolah untuk mambangun daerah ko, karena punyo lobi yang bagus. Nah, itu mungkin perlu kita dukung. Iko urang diumbuk dek sembako, urang diumbuk dek amplop, harus mamilih kau. Salah tujuan kau tu mah. Kini zaman-zaman praktek, Pan. Ambo caliak dari tahun ka tahun mah, dari pemilu ka pemilu. Kan baitu. Nan bakuaso pitih nampak ambo. Indak sumbarang urang Tini, urang pagala pitih mah. Kok pergaulan iyo kurang. Kok pitih banyak. Iyo sabana Tini. Latanlah kau serang paja urang 500 ribu ciek kapalo. Kemudian, umpamonyo kau ndak duduak doh. Apo pikiran kau? Jan ragu lo, Lempan. Rumah sakik Gaduik dakek dari rumah ambo nyo mah. Ah, Tin. Kau kok ka gilo yo, caleg ko gilo dah surang, Tin. Ambo ketua, jan ka bolo gilo lai. Nyo den kok satolong mamilih Tini tu. Eh, tawang sia Tini tu. Ndak ado saketek alah tantu jo masyarakat dek, Pan. Nyo nan tantu dirinyo, Pan, dirinyo se nyo, Pan. Inyo je pemimpin. Kacau dah negara sabalah nyo, Pan. Eh, kau jan sok teu lo lai. Nah, aden bukan mamburuakan Tini, tapi aden punyo panilaian khusus, kenapo aden ndak suko dengan urang-urang yang suko maagiah pitih, maagiah amplop, kemudian pilih den, pilih den. Den ndak suko doh. Ah, yo itu cek den, Pan. Iyo, Pan. Aden ingin dek kau, ah. Bagaimana masyarakat ko batua-batua cerdas inyo. Kalau inyo mamilih urang nan manyogok dek pitih, aratinyo 5 tahun ke depan nagari ko ndak ka barubah doh. Akan ka bantuak iko nyo. Sa urang-urang nan abih pitih tu pasti mamikian bak pitih baliak liak. Iyo, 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 iyo. Kan nagari ko dibangun ado. Eh, banyak dari tadi ang kecen. Aden, ado, Pan, ndak pitih, Pan. Inyo disegani masyarakat, Pan. Urang yang manyuruah inyo maju, Pan. Inyo jan lai maju. Ah, itu nan kok pilih, Pan. Eh, samuang jadi tu. Ah, den tu. Jadi, aden tilik, den timbang, den caliak, den kana, den pandang. Aden tahu sia nan ka den pilih. Batua-batua urang nan barisi taek. Nan punyo kemampuan. Iyo, nak samo jo aden. Eh, aden jo Tini tu, ah. Ah, itu. Iyo. Kalau awak ingin, yo, nagari ko barubah ka depannyo, dari awak dimulai dulu. Aden setuju ko kalau gaya ka bantuak itu? Pan, Pan. Ah, itu, Pan. Alah, ambo lupo tadi, ah. Apo Tini? Apo ko, ah? Apo ko, ah? Yo, koko ambiak se. Ah. Terima kasih, ah. Ah, Pan. Ande, Pan. Angan nan ka den pacik ko, ah. Kecek ang indak Tini nyo. Pitih ang tarimo. Inyo ndak ang piliah doh. Iyo sajadi ang jadi urangnyo, Pan. Onde, Pan. Beko, oi Tini, inyo ndak ka miliah kau tu doh. Ancak aden kau agiah amplop lai. Aden tu lah, Pan. Kau dah ape? Kau dah ape? Kau dah ape? Kau dah ape?